Salam. Horas marita salut. Saya di pasu-pasu Tuhan Mahita. Di dia pehita maringanan. Saya di bugasan lasne roha Mahita. Pasudor hanami dina upara dihami persejaran hata batakon. Dia kama ina na hurang takas manjaha. Asa ditangihon ma persiajaranon marhite video on. Asa unang be kosongan non dia kana marsiajar di Ganup Borngen. Atau ngalani amang inang dihamus sudehe akan nahinaholongan di bugasan Yesus. Saparade marohata martangi-tangian mahita sian parsejarata di hari Rebo. Ulu balang na benget roha ya. Ulu balang na benget roha. Ulu balang di son mana diterjemahon sian hero ya. Humble hero. Ulu balang na benget roha. Ya, pahlawan yang rendah hati. Persejaratan imasian buku Joshua ayat 10 Joshua 10 ayat 40 sia. Rodi 50 sadak. Ya. Ima persejaratan. Jadi di dok dison di persejaratan surat penguannya kegoar ni inganan ya daftar ya. Ima napatuduhon parbalohan ni luat na dilehon tu akka margan Israel diujungi mardongan barita membagi tano ya membagi tano tu dua halak ulu balang na bolon ima si Kaleb dot si Joshua sian pakahapon na sida si Kaleb na perjolo manjalo teateanan dunge si Joshua udut parpudi menjakon teat-teanane. Jadi saat di perbagianan nih, Joshua nunga be membagi luhut tanoi tuaka marga ni halak Israel. Sanari partikianna di halak Israel lahom mangalehon teat-teanan nasida tu si Joshua. Ada persejaran sian boa-boa di son, ia ulaun bolon ni halak Israel na membagi bagi tano, gabe halak na perpudi menjakon teat-teanani. Jadi nunga tutu tabereng ya si Kaleb nga dipangido jambarna nga dibagi bagian na tutu alay dung salut tipak dapotan salut marga habe si Joshua dang dapot perbagianan dapet ya. Ada persejarah na dapot ita sian. Marima tajaha jumolo sian hatani di bata Joshua 10 sia ayat 40 sia rodi 50 sada. Jadi dungsun merbagi tanoi dohot akapatok perbalohan naung binahin nasida be gabe dilehon halak Israel ma gabe dilehon halak Israel ma pertalian bagian ya bagian ni si Joshua. Hombar tu tona ni Jehovah dilehon nasida matu ibana Timnat Serah ya. Timnat Serah imahutan na pinangidon ni ibana. Songdo sarupa do si Kaleb adong pangiduan ya. Di Dolok Efraim. Jadi Timnat Serah ima di Dolok Efraim.
Ia sikale dipangido walean madiautoron ima dapat na ibana di Dolok Hebron ya Tor Hebron. Dia 50 sada taberang matutu. Ia si bagi tano ima malim Eliezer dohot si Joshua. Dung sipul dibagi tanoi dung adong be bagian na tano tiatianan na sida marhite ragi-ragi nang pinasahat tu na sida ay dipatupa si Joshua do undi di perbagianan ni tanoi. Jadi jonok di Silo di hadapan ni Jehovah mardonok pepitu ni undung-undung ni perluhutan ni di Sido dipangido si Joshua. Saya matutu perbagianan demakma sonang so haribo-riboan bangsoi dung dapot tano perjambaran sude ganup marga sian tano teanan naung ni baga-bagahon ni debat. Ia si Kaleb di pajolo si Joshua do. Alai si Joshua di papudi do dirina. Molodung ris dapot perbagianan ni luhutan dangadong be ungut-ungut. Ya. Baru peasa di jalo ibana perbagianan ni iban. Jadi nata bereng di son ya. Tung masay sabar do tutu ulu balang na boloni ima si Joshua parhaporsion na bigu ya parhaporsion na sumurong ya jala memang sipata molo taparwahon bolo akan na perpudion memang borat do alai songonima dipatupa si Joshua ya. Jadi nggak dipilih si Joshua be hutai mula na perpudia ka lubi-lubi namanya kan. Iya. Gor ni huta na pinili ni si Joshua siya nakalobi-lobi patuduhon parangin na daulat siyan ulaon na paduahon ni Israel. Patuduhon ni mana masadahalak ulubalang na daulat. Ya. Ikon sabar di mana saluhut dia turhon parpeak ni hutai parmarga-margaon marsuhu-suhu maropu-opu tung riris dapat sude. Donge Joshua dang mamilit sada sian luat na ribur pangisina mananghutan na dumenggan na gabetiatianan na alay mamilit hutan na met-met ya manang mungkin ra ima hutan na tarulang ya jala ikon di halojahon do lau paulihon hutai asaboy dengan inganan. Jadi songonima si Joshua ya. Jadi huta perbagianan nanakin ima timnas serai memang jonok ya jonok di Silo ima inganan nabadia undung-undung ni Jehovah patuduhon ima inganan na hinalasan ni si Joshua nang mia ni bana tu si di rohana asa jonok tu adopan ni di bata. Jadi songonima perdalana asa dapat matong selesai perbagianan dung dapat
partalian ni si Joshua. Alay sonang dorohan ni si Joshua di habusulon ni ngoluna mardongan manatap tu na rumikot sahali asa di bahay ni pasautot tangyang na hinatahon ni si Raja Daw. Asal manang jonok ibana tu undung-undung ni Jehovah imalas ni rohan. Memang ontong do gabi sada persejaran on dihita. Godang do halak hena mangulaho si songonon. Iba sendiri penipudahan do tuak kada dana niba di pangaratuan molo mangalului jabu, mangalului kos, usahakan mangalului jonok tu gereja. Ya, jadi adong kerinduan sihol asa jonok tu gereja. Ya. Sangonido si Joshua. Jala torop do halak membangun jabona. Pajongjokon bagas na apala jonok tu gereja. Na mangihutan sihol ni si Joshua. Alana si Raja Daud di dokibana di Pesalmen 27 ayat 4. Sada do naung hupangidohon sian Jehovah. Say ido hulului. Naing mia nahu di bugasan joro ni Jehovah. Saleleng mangoluau. Paida-ida hinadenggan ni Jehovah. Dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joronay. Songani matutu si Raja Daud makasihol hotoktong naing mia ni mana di bugasan joro ni Jehovah. Naik paiday daon na hinadenggan ni Jehovah. Jala pikiran na ganup hari ganup bormin. Ganup manogot. Imaharalas ni rohatta. Bohado hita sonari. Ya. Sihol ni rohatta na yang rot gareja. Arang losongan sihol ni si Joshua dohot sihol ni si Raja Daud. Mau lihat mak. Mau lihat malah di hari kotok kita don naing jonok kita subagas pertanianan. Persejaran dia don na nienet sian pangalaho ni si Joshua. Tunga pala dipilih di mana keparpudi sahali mana manjalo pertalian sian tiatianan. Jadi sipata tutu ikon olo di baparpudi apalagi malo kasibagian asabiner tutu sian na parjolo satu na parpudi bosa gabiola dong akka parmutungutan. Olo do sipata sahali-sahali molo potlak di gereja parpudi iba mangan. Ayo, ayo pendeta. Oke, oke. Bah, nomor puas sudah pendeta ada. Ya. Akhirnya pinajolo mana sida. Ya. Dibuat ma sialangon na alai romai ba siap pudi. Ba pinaroa matutu hape. Molo na perpudi mangan lubi-lubi. Manang teba-teba nama. Ya. Jadi pinaroa matutu adong mon napitor membuat gumodang di mana. Dak pola di parwahon na di pudina. Ya. Makana ola matutu hapek kana perpu di marmutungut. Alay sabar may batutu mangalang na adong ni manakin lobi-lobi. Ya. Dia ka pamilian. Songonidot akapisang akan nabagahiyat tong habis. Ya, tinggal maka namar sambiut. Ya. Tolor penghabis. Ikateri pe dangarong be. Tahu pe hola sambal na nama. Ya. Sayur hola kuah na nama. Songoni matutu hape. Teba-teba.
Sunguni malobi-lobi, Iko perlu do hapesa sahali perpu di panditai mangan. Aso dihilala sungun dia teba-teba. Lobi-lobi, ya. Ya. Alay hata bata naman dok, gumodang di perpudin. Toho may. Anggo lobi, godak silangon ba gumodang ma di perpudi. Alay anggo habis do silangon isan dia ma boy gumodang di perpudi. Daholan hois naima, Jadi ni ma hira-hira si Joshua pajolohon bangsoy asa ditutup perbagianan dapat ni mana perbagianan ima sada dolok, Molo si Kaleb nakin dapat pergi bagianan may mana di dolok Hebron. Alay ang go si Joshua di dolok Efraim jambarna. Marlas ni rohado imana alana pado-pado dohot silo ima undung-undung bagas joro ni debata. Pinuji madwata nang jonok hita tu gareja tungpe. Dao jabuta sang gareja nang masihol hita niyan. Terus pajuppa dohot debata. Terus naing marnida dengan bahasa ni Jehovah Tuhita. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita manjalo hasitongan ni hata ni debata